Kipa umin. Ti Manchep Kholui haosapu toh kimuton mang damsel in ana hai hai nalai in. Pi le thu akhuchem vengchem dan hi themkhat ga dong utin na. Haosapu, nakho hi in ijat ho nahi uva? Kakho kaveng hi, in hi 399 le 700 tabang hi a. Tuchung gal lai a hi mi tampi. Mi ijat ham khat lang hi. Kana na vai hon tave. Cut, cut. Haosapu, hung kitha pan kit u. Kho le veng jong gal le tol ji ahi, khosunga jong koimacha jong um thei talou, tua hi, aum kham kham hi mi 40, 50 tabang hi nu nao chapang simlou ahi, kabo hin hin u hita hi boi. Nangho la hoilang kon nahiu ham boi, tute chate ho. Keiho kholang peh a pat a kahung chu pu. Among a nakho hi nop kasah val uva na. Alamlen homa kahung le thing set set meu si hi. Hiti sei khantouna machalna hi kamudoh uva na. Hia chu nanga kona hi ipi hetna kibelap them ti chu kahung chu pu. Kho le veng hi ngaito le lungkham kham um ji. Masang lai a chu thinglhang kho neocha kahi vang uva hi, gam le go keiho gam kaya ding ana boi. Sipot silang hi hen lang, ipi lang kai hi jongle, hichi langa chu, faisi kana hi, kana la la jeng jiu chu. Tadofi ha, football tadofi jong hi. Nga le gup lang kana la u ta chu boi. Games and sport silanga hi. Keiho lhanga dinga chu agorom loi tah kana hi. Ka kana doi ka voice. Ei le pu, games and sport nati ho chu ipi pi pen kichem jiu dan ham? Games and sports chu football le volleyball hi alhangpi a hin tin na, keiho hoi thinglhang gam ahi a, kadi jong pate alhai thei lou. Shaktiman kadi ngen a hi alom lom a kakipoh uva, adoi lou lou chu. Kei nga kakhut ti lhai peh u. Kei jong chu kana khangthah jep lai, kahat jep lai hi a, Saturday kala kana lhai ji. Goal khum lang chu dau kana nei tho chu boi. Top score jong nga ve gup vang kana la chu. Na goal hen lai ong pu? Nge. Oh, achuti le. Jalsang a ima behseh na hi lou di chu le na. Hei, ima behseh hi lou se hi tang. Ka lhang uva dinga chu. Na beng ke hi tang chu. Akithang a kahi. Ei le tu games and sports lang hi tu lang mi akichem tam lheh tan na. Masanga ho toh naga te le akikhetna ipi pi mai, ei le masanga ho anop dan ho themkhat naga seipeh u pu. Katai masang lai a chu kengkoh moja jong umlou, ikeng chu ei ibut hoi pen hi jeng. Acha. Akeng tah tah chu, akeng khopi tin tah tah chu. Bul peh langa chu nasa jeng, keng khopi keh lah lah a kilhai a. Iloi igol toh kikepeh toh ingal peng jong chu thi bang jeng ahi chu, tulai a ho hi katai but sang 10 sang 100 man akisei uva, bul a peh jong lou akeng nasah nalai u. Hei, keiho khang lai jong ei. Gadang ho jong chu song lah ngen ngen, song ho jong chu kipeh mui jeng hi chu kanao. Masang ta tua na tel hoi ja. Lel lam lu, chol lam jong kihelou pung 3 pung 4 chang bol kipeh e chu. Ele bol, hilai chu bol ana kimu jou am ahilou le, ana kimu jou lou a le ipi pi nana peh jou ham? Keiho lai a, khosung dunga gadang umlou jeh a chun na. Leitol dunga chu sepum sapten nobab ati ho na. Chu ho hi kana peh jiuva. Sports ahi teng le vang chun football jong chu khat le ni an pulut ji thou va, khat ipeh keh le adang um ji talou na. Ajing lang peh le continue kibol kit ji chu boi. Ana sama. Vohcha jun bu kiti ho jong kana ha peh u chu. Ele, tua na loipa ti ta tin na. Lai kei dinga kagang hile kilom in. Ama jong an sei dan chu bol nana peh khom u hile kilom in na. Jeh chu jun, bong jun bu kiti ho nana peh u an he na. Bol nana peh khom jiu dan ham ama toh? Ai, keiho khang lai a dinga chu, ka khosung uva dinga keini chu akisei thei dom pen kana hi hon. Amin phau la a jong chu. Tu khang a kisei le Ronaldo le Messi tabang hi di dan ta. Acha, acha, acha. Ahile kum ijat ho tabang na na pe am tu ball hi? Ball hi tu a ka kum hi kum 70, 80 hi ta a, ball kan pe na sung chu kum 90 lang hi ta chu. Ya boy si. Tu a hi phatecha a ka jo kan sei ding ei ta na ngai diu. Ana hethem un tin na ama hi. Akum tam jep phat na hi. Alung hi, iti sei da thil ho ma, achi sa chu na sot jep phat na agel doh thei lou hi tan jong le. Akum hi 70, 80 ho bep mai tan na. Jong le, ball pet sung chu kum 90 lang hi ho. Ahile, mabana hi khangthah ho ipi na seipeh nom mo pu? Khangthah ho hi kiti le, ai, tu khang a hi, kei jong pau, sap pau ho ka ha het lou chu, drugs kiti ha, ipi ha, nisa na tiu ha na. Number 4 ha, ipi ha, drugs lang hi. Khangthah chapang hon aha bol thim uva. Sport si lang jong mi nung i pha lel nau hi tampi um ta chu na boi. Hijeh a chu ken ka tilkhouna nom pen chu masang lai na pu na pa teu keiho bon khantou masang a chu chan geiya na kiham bol a, seh pum nopap ho po, bong jun bu, loi jun bu po na kipe a, chu chan na kipha le. Tu khang a ka tei, sum jong ning, gadi jong ning. Chi le va le na ding a bon cha kei a hi bang kisu ta ahi. Iti mi chen na pha da ding ham? Nisa drugs kiti ho hi ngauvin lang. Phatecha in, chingkah nilhen kiham bol leu chun, Ronaldo, Messi kiti ho jong khu, mihem hi chu la em. Amaho jong kitilkhouna nei uvin lang, na pun ka thusei jong hi phaten ngai leu chun, khantou le machal na chu, na lu jang vum a na kisit diu hi jeng. Masang lai boot na um lou hin tua jong boot jong um nei tan na. Kiha bol thei mama u hi. Ei pi le lai hi na chen lut, iti kum a na chen lut uva, ting le ipi pi a na kimanchah u ham ti themkhat in sei u. Keiho lai ka chen lut uva hi, kei jong nap doh deh doh a, kholai a kilhai le le na lai hin na, na pu na pa te hon ei dalha gam tauvin jan hi vel dong a. Tua, mi lui lang sela, che gam ta tua hi, keiho jong ka tehset gam kit u ta a, kho le veng hi akisat pat lai a chu, keiho hi pasal tam te kana hiuvin, pasal sagi te kana hiuvin. Gam le go jong keihon kana kilam thu, kana kisat thu a, songphung thingphung, phailei ho jong, keiho hatna chu kana bol uva tua hi, kahung khosung jong hi tua mi hung tam dom hita hi. Seimo lou le, hichu khosung a JCB hung vah lut kha i pu? Hang. JCB ti ho hung vah lut kha. Ipi ham atupa JCB chu? Gang nang nahet lou. Jou langa um ji ho. JCB thingkai ji ho sai ko ong. Elephant. Elephant. Ei pi le. Ei pi le kipa um e pu, chomkhat ga kihoulimna chun na. Nang jong dam sel sel in lang. Na kho na veng nang anom in na. Aban teng le hung ji ji na veng kihou jong o pu. Henge ka nao dam sel sel vin, na ho jong na um um na vin, nunga pha pha kimu vin o. Ole, ole.